Uri keng subukan, ining kapatner ko, nung nanuyat tino, king kantang basulto, nung sakasakali, ing sambutan ako, ing ibiye ko kaya, sorpresa yang premyo, ing ke kaming, emang bibat parang, naitang lalaki, kanting karapatan, o detang babayi, tang ating kayabang, hino ka rin adwa, ing peka matimbang, ing kabad barang ko, ing dadaning dada, ketang panyabyano, bubukal kudaya, naitang lalaki, eta kanusaya, nung alang babayi, ketiking masala, ot eme dundungan, ing ke katang Biblia, abasa me ka rin, ing tutong istorya, malino lintoing, eka maulaga, ewari iadan, yang linto, minuna may sabune. Kutuman wala ko, ike ka nga manuan, na ing linto minuna, Oh, sino? ingaw sandang adan, Oh, ito. pero ketang yena, ating kakulagan, melalami ay eba, panti niyang kasagpang, malino may yakit, wanong ala kami, Oh. panekong malungkot, Aro? lalo na nenggegi, at eta butakal, king labuat kaketi, nung eke mga anak, Anak? di kami babayi. Aru alikorin, maniwalang lubos, ing mamatulit mong, at mong kabaluktot. Isipan nyo kaya, nung kami sakyot, ikaw ngang babayi, nako manmuktot. Hoy ka na pinabe, itang namanuan ko, maulaga kami, keti baboy ato, wanong ala kami, Oh, ala kong kaswelo, Bakit? watak maning, luto nga pong gino. ali kumanwala, ingke kang asiwas, nanung ala kayo, ali ke milabas, Bastos na ko. yang alang babayi, nung bisa kong sarap, di gamitan ke, si Miss Mariang Hey! Naitang talaga, kaming bulugan, kaming lalaki, atin keng policeman, atin keng batuta, armas ming daralan, oy magsalita ko, atin kong makanyan na sa mune. Ay ing kalaban ko, may pugneng mamurit, Bo, kulag yata mata, ay alang akakit, Bakit? keti mo, oh, tabihan kong mabilis, nakal na naman, ting babaeng pulis, pangarame pa mo, ano? ingke kang batuta, Bo, waala na ko man, Ano? tsapa mataba, tsapa? kung ingka kong tsapa, keka ke palanta, ing baston mo kaya, amin mo ang bigla, may pagmaragol, ing bandi mong tsapo, at yang sasakyan mo, Ano? ing matambok niya pa, pakpikpuk kayang king, batuta kong darla, pilmi ang malopet, mga palatot niya pa, katating lalaki, pagkatandanan mo, ing tamak niya sawa, ilang masolido, karing maging anak, yan ang sigurado, ing elamanukse, king banding pilido, at yun ako ka rin, ingke ka nga manuan, ilang magpalapat, king pilidong daryan, Siyempre. o neng ing mabayad, king oras king kasal, syempre ding lalaki, gagastos lang dakal, Turleto. king masanting naman, Oh, ano? king pamakyasawa, nung ikang pengari, babae ang keka, Babae ka na ako. nung ingke kang anak, abe miktaksilya, Oh. sugra tumen apu, botang mga nagya, anya ding babae, ilang mas matimbang, Ay, ali. kesa king lalaki, ketiking sikluban, anya adwan ko na, o kakong kalaban, ing surrender na ka, abilang pulugan. aliding bulugan, peka mangyaman la, Wow. agyang kutang mo man, Ganino. kang chuchupang baklita, pero baganyan man, ing mamupus ka na, Bakit? huling nga kakit ko, masasambot na ko,
kaming sinambut, Oh. ikaming babae. Ay nakagnakongan, ke kaming lalaki na. Hoy! Alike pa'y sambut, nano mang malyari. Hoy, kakong kalaban, nakasasaki. O yan taglos ko ne, ingkantang pulosa, atin kaming dasher. O yan teterakya, at ne pong kasanting, sabihan keng talaga, kanino ya anak, abe palitiya. Pero makanyan man, hugayan keng gusto, ing celebran tamu, at meng kakaswedo, ining inang lita, yapoy nga manuan ko, ketang susulot na, lalo yang nelago. O yan akakitye, at meking katiman, agyangot sentane, at me pang kasikan. Pero panapit ko, mayapyak katawan, abe sigurado ko, sa pakyapong dolar. Pero maganyan man, o yang maswero ya, kumpleto lang eni, abe din anak na, anya marapat mo, ing pugayang talo, mula king pangani, ang daking bonsura, yun ako ng dili, itang kekagwapo, anyang nilabasan, ing absent yang totoo, o yan akakitiye, at meng kagaswelo, ing keka pangani, itang bosing lito, o yan akakitiye, at meng kaligaya, inatang yarugo, birthday ning matwanang, anya bosing luto, o ba't may gwapo ka, kewagis ngengeni, ikartu bersosa, nang makanian man, sabihan ko ng magni, ing kanduang pangane, ing atsuya keti, higit ke punang din, lalo yang may pogi, ing kakong amanuan, itang bosing lari, nanu patayabe, kakong kaluguran, keta na pong atlo, kana kong pamitan, di ka sana partner, ikay mangundi man, balang di kaswelo, ketang makiramdam tira. Sige, pagbigyan ke, Alright, itanang request mo, hugayan ke pa mo, malugot tangin ay natural. Ing panalangin ko, keta nga pong Ginoo, kumabaya pabye, keti baboyato. Yeah. Ining dalangin ko, Oh. sabihan keng talaga, kening inang lita, makiramdam kayo sana. O ining dalangin ko, panalangin tayo, Oh. kasana sang edad, Ilan? in 150. Ay, karakat! Uling king balo ko, masipag yay ima, ang popang malugot, sabihan kong matampa, anya akakit ko, sabihan ko na kaya, asme pang kasikan, ining katawa na, anyaring anak na, abe din tangulangan, kaluguran depo, indudang likuran, Siyempre. anyangin ng oras, layon kong pugayan, deta ng nitagan, kareng anak ng pakamalan, kareng prinsesa, yan ang pugayan ka, ening oras ay ti, at tsuban daketa, itanang Madam Rose, palakpakan Palakpak! tayo, kewang istempa mo, Oh. itanang idol ka, Oh. ininang Madam Rose, Oh. Diyos ko merim layo, ketang lukluka na, sabihan kong talaga, pero makaniyan man, abe malugod diya, i-alma moreno, bala mukhang bala. Ay, Diyos ko! Anong Naman! patayin eh, layong keng pugayan, itang manager ta, kinontak Aw, yang dakat, damasan me. ening oras ay ti, kakuyang pugayan, nag-request ya naman, kening maligtigan, anya pong mausya, sabihan ko ke kayo, yaku ing may kibat, ketang telepono, kana pong sinabi, managkat kong ako, mag-birthday ay mako, sana datang kayo, kalyati ng uko, ening manager ta, sabihan kakilala, o may latagan ka, dati ang kapitan, alayang kapara, itang bossing bloody, palakpakan tayo.
Pugaya. Wow! Aliyay Bossing Daddy, Abeno Carinia, akakit kengeni, malagurang esposa, ining Madam Cheryl, lalong melaguya, ening kaworasan, asmeng kaligaya, siyempreng pekabunso, Yan. layon keng pugayan, kayuya pang datang, kakura sa sabihan, sana ang tindyana, rugoy kapangpangan, pana pong damdaman, ing puri kong sabihan, ining nga manuan ko, at tsuban daketa, itanang Bossing Jake, pilidong Villanueva, Wow! manano ng eni, at tsuya makaporma, kewang istepa mo, Sino? ang Altur Abrenica. Wow! Ya o Bossing Jake, sabihan kong tapatan, ketang balita ko, ngening kaworasan, kaluguran me po, ing mayap tang inang, anyaking birthday na, ketika binatang, ngening aldong ay ti, sabihan kong talaga, reng lima ng anak, palakpakan Palakpak tala. naman! At lalong-lalo na, retang manuyang na, ang poretang apo, Diyos ko di natamla. Kay Madam Lolita, nanan ke manglawan, keni ng tagena, mit uyak katiman, kumpleto Ricardo, nyening kaworasan, keni nung kapamilya, be maniya taglangan, pero akakit ko, kareneng bisita, mga siyak layata, makiramdam lapa, bakong may kagana, king pamamulosa, matni yung palakpak, paramdam yu sana, ining keken dancer, ay mangay nane po, pero panwalan ko, asmeng kaganado, king pamanerak na, ay tutuyang gwapo, at waya pinpo kanu, aw sanda pong kulukulo, nanong patangeni, akong kaluguran, ngeni ilipat ke, ing amanong siswan, anya sa Bossing Jake, ke kakupakidwang, lakwan mo na sana, retan ke kang dolar, king mayap mong inang, at suya paketi, at making kalugot, eting pasidoble, lalo yang galanti, itang Bossing Bloody, kung wasing alilito, lalo na itang Boss Larry, initindam yun na, limang belang kasko, ibalik ke kanu, kening bong manalo, anyain ang lolit, netong nang sabihan ko, masaya ka sana, happy birthday to you. Naku na pa'y tuglong, hingke kang pulosa, bugayan kong mayap, betang kaputol na, baka nung sakali, ako magtampula, nung ela mapuge, betang bandaketa, etong nekareti, ingka kong bugayan, iti kaputol ne, ing mayap kang inang, oy ni ingat yun na, sinitip ya naman, itang tito bebot, palakpakan yengan, itang tito bebot, o yang masayaya, ngening aldong ay ti, keti ape tayo, yang asne kabisi, ruguti na tagniya, anyay Bossing bebot, palakpakan tayo, at metong ya naman, taga San Basilio, nenagkat ne iyan, sabihan keke kayo, yang anting okasyon, keta ng balemo, karit kemik kanta, at meka dolar ko, oy niing ka na akong, puri keng pugayan, kalupa ke lagyo, kakong kaluguran, o yang akakitiye, kaputol niya naman, itang tukayong bong, palakpakan yengan, anya sa tukayo, salamat nga keka, hikit pasibayo, kintantang pulosa, anya marapat mo, ingpugayang tayo, bayang ni kadiwa, abeng kaputol da, itanang kakatlo, puri keng pugayan, baka po at suyo, pinatangya naman, etong yang babayi, ingka kong amanwan, itang Madam Esther, palakpak
pakanyengan Nano patangeni Sabihan keng talaga Deta nang nangubye Deto sinulat ka Ting representative Hindi sabihan tala Baka anong sakali Keti di natanglo Basan ko pungeni Kakong kaluguran Ting representative Aketi di natang Detong nekaret Kana akong sabihan Attorney Georgina Palakpakan yenga Aking dinina Sabihan keng talaga Mangubyat ang George O yan ing anak na Keni king kakadwa Keni kumagpanda Kang mangubyat ang Pepe Sabihan keng talaga Itang asin ko ngay Palakpakan tayo Akakit kengeni At keng kaligaya O yan ikita mo Ing makatiman ya Anyang ening oras Abe-abe tana Itang makatuki Ang ubyeya naman Iti yang tengari Paring Arthur Manahan O yan ing lagyuno Kulay keng minsan Ang ubyetang puring Palakpakan yengan Nano patangeni Sabihan ning talaga Ininang makibord Apang sinan kuya Maranok mehata Sabihan din talaga E parugumengan Mga nakapota Nakal kong salamat E kayo kekongan Ing tutunan iti At e kumo sabihan Iningbong manalo Maranok nga naman Pero panwalan ko Kekong kaluguran Anya sa kapartner Sabihan ko ke kayo Pagduran minepa Ingkantang basulto Keko inang dito Sabihan ko ke kayo Pagkanta kaya pang Happy birthday to you Happy birthday